Veteranu Kaixa 21 Postu Venilale Baucau kontinua ezije MKPLN atu fó solusaun ba problema lista edital segundu rejistu tinan 2009 nian. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha postu administrativu Venilale, munisípiu Baucau, portavós Carlos Luis Alberto Astutun hateten, veteranu no kombatente libertasaun nasionál husu ba governu no Parlamentu Nasionál atu altera lei estatutu kombatente atu bele rekoñese frente klandestina nia partisipasaun. Ami kombatentes veteranus libertasaun nasionál, hamutuk ho kaixas klandestina, postu administrativu Venilale, husu ba OCAC, tenke halo investigasaun ba ema sira ne'ebé servisu iha CCLN, supervizaun ba rejistu no rekursu sira. Husu ba órgaun soberanu, RDTL, liuliu ba Parlamentu Nasionál, altera lei pensaun vitalísia titulár sira-nian, tanba lei ne'e hatún liu kedas funu-na'in FALINTIL sira-nia luta tinan 24 anos, ne'ebé terus no susar oioin iha ai-laran. Ikusliu, Sua Exelénsia Ministru Asuntu Kombatentes Veteranus la tau atensaun hodi altera lei ne'ebé ami mensiona iha leten, maka iha tempu badak ami kombatentes veteranus libertasaun nasionál, hamutuk ho juventude rezisténsia klandestina sira, organiza malu, sei tun ba Dili hodi halo Responsavel Kaixa 21 Tomás da Silva Lima Lapan hateten, juventude frente klandestina barak mak hetan 0 a 3. Tanba ne'e husu governu atu konsidera sira-nia sakrifísiu ba luta libertasaun nasionál. Tanba ami-nia juventude barak subar FALINTIL sira. Hanesan Komandante Bela, Komandante Verdun, Komandante Amico, alin lai, sira rai komandante sira-ne'e ninia segredu, i inimigu la deteta. To'o funu hotu. I ami-nia juventude sira-ne'e sai menus a 3. Oinsá halo balansu ba sira-nia sakrifísiu. Veteranu Nigório Marçal Atua deskonfia katak komisaun hamosu sistema familiarizmu iha lista edital veteranu tinan 2009. Labele ita tanba oin hanesan dadus ne'ebé falsifika dadus ne'ebé oin fó sai ne'e, quer dizer ida-ne'e, ne'e bosok. Sira bosok sira-nia dadus. Mós familiarizmu, inklui mós keta sia bagi dua akontese karik, ida mós keta sia fallansu funsionáriu sistema ninia fallansu karik, ida-ne'e maka ami-nia ezijénsia ne'e. Sin, ida-ne'e quer dizer katak ami indika, bele, iha indikasaun subornu. Kaixa 21 iha Venilale ho nia subkaixa hamutuk 30 resin, no membru kuaze 1000 resin, sei tun ba Dili, hodi halo asaun bainhira Ministru Kombatente Libertasaun Nasionál la fó solusaun ba problema lista veteranu 2009. Feliciano Venâncio Belo, GMN.